ngasi phongki ba tuan ba manipuri sipong singdigi maroi bi ipausing myamna thamjagi mapalamgi ipausing myamna thamjagi hauji Ukraine amasung Russia ni ki marak tholi ba conflict sigi update ta Ukraine gi lanpam da Russia gi general samago humfu yauna puna officer lising ma songa hatki report Thama polom supna Ukraine gi mathak Russia na landa tu no sokna ki ba lanpam asida Russia gi general list samago humfu yauna military officer lising ma songa hen lanpam du hatki haina independent appear report amara phongdoklakli Pausi open source teleamadi yumpam oiraga social media amadi atopa miyamna khangnaraba pausing khomjilaba matungna phongdoklakibni Teliasi Twitter handle tawduna campaign tawraga Ukraine da hatkiba Russia gi lanmi masing thigalaba matungda khanglakibani haujusu Russia na Ukraine gi mathakta missile amadi rocket ka sijinaduna attack tawbu leptri Russia na Ukraine gi energy grid sing mangan takhan badana tana maphamadu lairiba in processor kya collapse tawhanbagi thabak leptana sathari machine maram oiduna Ukraine da lairiba miyoi million kya electricity amadi water supply gi thabakta sound apan piri hari Teliasina makatana phongdorakpada lanphamasida haujuk phawbada Russia gi lanmising sound asiana tawanduna ninganabi wakal phawbal henkre sikiba miyoi singadu gi manungda general samagu humfu yauna colonels kayasu yakre hari tha siga angan masarukta top US generals mark milina phungdu kibda Russia gi lanmi lagama hena Ukraine gi lanphamda siba madi asu opanangan kre haina su phongdo kible kravani masiga manaba mon kip ki meketi gi su lanmi sing asu opanamadi asiana nangan ki haina su milina phongdorok lekre milina makhatana phongdorok kibda ta sengnamak lanmi sing oina mai pak pa haibasi karamba asumbu wakalonda sapsana phongdorakadabano haibadu khangmamdri military gi pambaina lam ngambagi wanthuk sapsan leiroi maramadun leiba aniasina atopa pambayam sejinaduna lanphamasi loisinna ba khangan bani haina su phongdorakradi magna makhatana pirakiba mota matang asida khudong saba amakhaktang di leiri madudi nakalani mag yasinabagi khudong saba du lauraga lana si loisinba natana atopa pambay amata leiroi habasini Tanja asida Ukraine gi President Zelensky na Ukraine miyam section Wapham oina phongdokibda hauji ningtham thagi ka hen inglaba matam asida ayingba madi mai phangdabagi awaba sigi khudong saba lauduna Russia na hena sathibe attack sing sayola sigi manungda sangsilaklagani makoina tawrakaduri be attack sing adu umaru oina leiba sigi infrastructure singda akhanaba miyeng thamduna attack tawrakaduri bani Moscow da missile hack leidiba makai makhoi gi attack asi leptana tawrakhigani maramsina Ukraine gi miyamna masa section soida ngamdana leinaba hotnaba natana upai leite habu Wapham phongdorakre tanja sida Ukraine Armed Force ki generals Esha2na phongdorakpada numit khudingi oina anoba pawsing khomjiladuna pawdam lakpada ngarang ningthokaba numit pawpada Ukraine gi lanmisingna Russia gi attack adu gi mayokta sapsana khut handuna matik saba pakhumpi kre amasum Russia gi attack topum oikiba Bagamut amati adika hairiba Donetsk ki region asida haukiba pungkunga marida Russia lanmi ki matakta khut handuna akan balanda sataki hainasu armed force ki mekedigi khangalakri haidensu pausna makatarakri makasatarak poina to papomna Vladimir Putina ningtham thabu lan ki khulai oina sijinana ba thorang tawri NATO chief Russia ki president Vladimir Putin Ukraine gi mathakta sathariba lanpham sing mai thira kona mara moiduna ningtham thagi matam sibu lan gi khulai am oina sijinana ba thorang pakhat phaukhre maram sina NATO gi maru mapang oiriba leibak sina Ukraine gi dam mating pangna ba khongthang sing lokhat khre haina NATO gi secretary general Jens Stoltenberg na ngasi phongdorakre Stoltenberg na makhatana phongdokibata satellite ki lobo picture sing asidagi aikhoi punama uba phangle maduri Europe ki leba ayamba nganna uri eduga Ukraine gi sarwasina mamna leidi masina taklibdi Ukraine leba si amugana semga sagatpagi yamna sauna mathau tari habini magna pawmising unaba madahai Russia gi president Putin haujisu ningtham thagi matamasipu maki lani khulai ama oina sijinaba kana thorang tori NATO gi foreign minister sing Budasares numit nini gi weba mi pamwa pangthokpada Wapham asi magna phongdorakpa loinana NATO gi platform asina mobilize tawduna Ukraine gi dama ahenba support tawbo mathau tare haiki NATO gi foreign minister sing Ukraine gi dama ahenba miyeng thamladuna military gi assistance sing hena masing yamkhat hanba
air defense system sing hen mapangal kangkat hanbada natana NATO gi diplomat sing da kadai phawo ma khoi gi Ukraine khulai sing supply to bangam khigata gi haiba gi Wapham mai unsiladuna khana naina bagi thoram madu pangtokhi masugi mathakta non lethal aid ki matang na su khana ki hairi Stone bang na makhatana tham ki bu Wapham da non lethal aid ki saru am oina fossil fuel gi pothok sing medical supplies winter equipments amadi drone zamar sing NATO gi kuthang da assistance package am oina allies package am oina Ukraine mating pangna bi Wapham spokatki member kuntra na saba NATO gi alliance aduna stone bak ki Wapham adubu konjel thokna yaning ba phongdokpa loina na alliance aduda Finland amadi Sweden bu yawna bi khalaki loina na housing membership am oibigi pending the lady ba Turkey amadi Hungary bu amuhana secure oiba mong na full membership oina na ba yengsinki mi phamadu saruk yakiba Slovak foreign minister Rastis Lap Keshan Phongdoklakli lakadari ba thakra sita NATO gi khwaidi gi saubu sangeng am oirakadori Ukraine bu amukhana Russia gi mukutigi kan bahai bis NATO gi izat ki Wapham ni maramaduna NATO gi alliance singna Ukraine hana dagi hona mating pangduna lakpugum makhata na hek mathau tari makai mating pangki gadabani habu Wapham sa Phongdoklakli mi phamaduru saruk yakiba Ukraine gi president Zelensky na ma ki maru mapang oiriba NATO gi member singda section Wapham Phongdokladuna hakibida Sayol asigi manungda Russia na anawe attack kya satharakadori maduna maram oiduna haukiba sayol gi phibam soksinduna laiba laiba si makhatana soksinduna lehkigani hana mang taktun laikraba mafam sing hauzik pau singwat pangamdana lairi Ukraine hauzik su miyoi million kya maisha ising amadi electricity phangdana lairibani Ukraine gi in processor sing Russia gi attack ta mang takankhre haibsi Russia na hana na khanglabasu makhoi gi misam yam sokali haibadudi Russia gi mekedi gi yaning da ba phongdorakre senior European gi diplomat amana phongdorakpada Ukraine gi damaktadi lakliba ningtham gi matamasi hena kudong thiningai oiba haibadu oiraklibani maramaduna Europe ki elisingna ariba pangal puthoktuna Ukraine gi amukhana hana gi phibamda hanjin da thabok pa hekadabani haiba Wapham su phongdokre soide G7 gi presidency oiriba German su group of 7 Nation gi partner am oina NATO gi mekeda lebladuna Ukraine gi energy infrastructure singda mang takiba kaya do amuhana athubu matamda semgatna bami pham aduda phongdorakre soide ngasi pangthoki bami pham aduda official oina Ukraine gi dama kaya yamna mating panggadagi amadi skill kaya yamna sangadagi habiti Wapham adudi sapsana phongdorakidi haide henasu hauji Ukraine amasum Russia ni gi marakta tholiba conflict sing matangna memna latest update memna thamjari adu atien ba headlines ang tanga memna thamjaramge Shanghai BBC gi journalist ama phakhibaga mari lainana UK na China gi ambassador saman tawkre haiba report amasu headlines ama hoina memna maruiba paw mun thamjari duga hauji ko nadi mem paw su patang su sinjarage amasu mem pun anau update ngai minase ni su channel gi mekedi gi myang information thamjari